Kon tiang ké beli jani. Pelih yén Ida Bagawanta ka puri. Pelih. Yén beneh pamatut tekén ané kal benehang. Ugan purnama kedasa ané maliwat. Makejaran beneh magaénan. Ngundang banjar, pisaga, nyama braya. Pelih engkén siu diri ngelah undangan. Mirip kanti panyelai nyekatan. Mara misi genep. Héi, Agung Puri Pacai. Yén kamayang beneh ukudan cainé waluya cai ida. Pelih celut ban mangkin aja. Walenen paluna. I Agung suba keclotan ban ya i panjak. Inan daya, bungkil daya. Yén suba kéto lantas. Ida anaké agung kalintang wicaksana. Itu masih bakti ring Ida anaké agung. Sapaning anaké agung suci. Kéwala. Pungkat nyelempok. Adun. Pungkat nyelempok pepadun guna dituju Radén Siwa cai mati. Nyelempok pepadun guna dituju mula lakar ngalih selah. Kok sambung jadi ngancem mula yén suba kéto lantas majalan mati né tepuk cai. Dadi semeng buka jani, Ida anaké agung nitah i déwék apang sida tangkil ring ajeng. Madak pang patuh. Keneh i déwéké nganjak ring Ida. Ah, pang sing ninggalang kasép. I déwék. Matur sisip Paman Déwa. Sawinaning sané mangkin. Mati wasanta titiang atur. Menawi sing salbak. Né jani déwa pun telah jani mangkin kayu. Lantas jani ngelah. Gimana beli gelah buku jani? Onden gelah akan nyelodang ke Pramun gelah. Sakit di cening suba lantas menyambung. Suba gelah sopan. Tuh diamun gelah. Ada ané baosang aji tenang. Mapan aji suba manut kepingan. Mapan pelih aji. Yén alih yusa lantas aji suba sandang. Idéwa sané sandang patut kang antuk. Kéwala Idéwa suba madan. Oh, ané kéweh. Kéwala di subané lantas aji maan nitih. Déwa sandang patut nunas ajak mabelah alas kéné Ida Hyang Maha. Di subané berangkat lantas ditu Déwa nunas ajak. Siki Déwa putran aji sinali. Ané patut ngentos aji patut di Déwa. Titiang taler iwang. Sakadi baos aji. Ring sajeroning tempat pepalih nika sané kasih. Catur asrama. Papertama sepatutnyané titiang nunas ajak ring sajeroning. Kemawon. Minab puniki sampun Ida Sang Hyang Tama. Dados panyuwun titiang ring Graha Sari. Yang sapunika, pantasan mangyang titiang punika, titiang kaki nunas ajak, kamane ring sang sami kelawan. Yén unduk raos I Déwa, bakti I Déwa. Sing ada gangguan. Kéwala ané inggih aji kedangan I Déwa. Depang belin I Déwa ké nunas ajak. I Déwa jenek dini di puri ngajak aji. Pengapih, pengapih I Déwa bakal ngapih. Bang Hyang, titiang pamit anggan perlu. Umaji pawandawan Ida Ratu. Ini sampun raris telas majanten Ida Wali. Sampun langsung dia, yang pun api kayu titiang kudu. Déwa, Déwa, sebab. Yang diastun belin I Déwa, putra lagi kamu rasa. Kang ngaliang, Déwa, ané makan. Yang sapunika sapisanan yang ngatur punya diri. Asal teguh sekali. Paman, sapunika gelah. Dosen surut bakti paman akan ini. Ida yang banyak-banyak. Titiang pacang ngemit ajin palungguh kepuri. Kada ri kalane payu mata urip biasa. Raris-raris mata kita. Aji bakal ngeras titiang kematian. Aman? Lah, bareng pengajian aku. Ngwaing maca lontar. Adi pules. Yén kamayang bena ukudan anum waluya yanum kupul-kupul. Kadi kebis yén pukul matepek. Aja buat manusia, beburon yén sing ada teka. Lén cara ya. Yén tolih ya kong waluya ya iku banyak. Mesaput polih. Misi tabuan. Ngoyong perlu. mantep di tabuan sembur pang tawang cai. No. Yén dianut cara pukul-pukul. Mula saja. Kéwala tlektek kang ukud ring sekolén bena nyatuan. Pabanding dadi tiang matakon kén di mara ugan di paseban. Oh, pelih yano pan tiang matur di ajeng Ida, pang Ida Dang Hyang Guru mai ka puri. Kabinaning manusa onyang urip kaweruhan patut yén nawang ané madan kapisan sastra anggon cula. Yén bena di karang kepatihan da pangliakan yén prajin anggon mriki kang daya di siguk-siguk nah. Ada wira carita patut ané anggon cula di guminé. Patut tut lektekang, patut tut kenehang, ané madan patut kelawaning tan patut, ané madan kuasa kelawaning tan kuasa. Jadi tiang matakon kén beli nah. Ida Sang Prabu Astinapura kéngkén. Ida Sang Prabu Drestharasta. Tatkala Ida Sang Panca Pandawa kawan Kurawa ada di Puri Astina, para guru malinggih di Kresna kawan Ida Begawan Bisma. Kaicén puri, kaicén puri, kaicén linggih, pang Ida ngajeng para putra di puri, mirib deras Puri Astina. Pelih yén Ida Bagawanta ka puri. Pelih. Yén bena pamatur tekén ané kal bena, ha? Ugan purnama kedasa ané maliwat. Makejaran bena magaénan, ngundang banjar, pisaga, nyama, braya. Pelih engkén siu diri ngelah undangan, mirib kanti panyelai nyeketang nampa céléng. Bawa beli mulih bareng itu gaé nyenang. Tiba panumaya puncak karya, mangkéngkén to lantas. Kasuun pura apa ka griya. Ngudiang Ida Anak Lingsir kedul ka karang kepatihan, adi sing tekan tengolong sangkaha seka besik, adi sing sumpit umah aja ke muka-muka griya. Bukan rem. Mawinan yén bena nyatu ngangon pematut ngelah kena. Yén catu tunas di puri, da pantek ka sembilangan pedang, keplong nganggo koran nang sembilang sema. Yén yanom catu tunas di puri, bakti kawon wales. Wah, tuak, manuk, tuak. Kai semua kukur-kukur saja. Mirib kebes, uwek, nyebelah, kanti sing ada nama dingan itu di petegalan. Kéwala yén tlektek kama déwék ya dukul kuku. Ngempang ya bebunyi. Nyapi dué nyama braya sing ada madingohan. Ngelah ya seraya kanti katak inggung idongkang. Metelah kongkek pesuigel rena kena ya ningal ka gedé di kukul kuku. Merasa ya buka gamel mawinan ida kala nyama lega. Sing cara iban ko. Pas gedé iban ko kala saé pukul banjar alé misi tabuan. Sabinané titah Ida Drapati kal mukul kemo gedé kukul banjar pekerjaan nyama kena. Jejeh nepukin jejeh iba gedé, jejeh nepukin umah tabuan, pesu satak tali keti nang tabuané, kal ngencer nyama pekerjaan, petemah ya sakit. Wayah. Walau. Kelahang pesuan ini. Kéwala ningeh cai to ni. Mula ya atur ya agung ané bener. Mai awal. Yén di puri ada paseban, ada pemuda, ada titah. Yén ko Ida Drapati nitahang, tiang mula sing kabani. Kuala jani bener, tiang jak beli dadi pengabih. Ngajegang kekertan puri sepat siku-siku, pang nu manah puri, jani sing ada gunang kai kal depan ya iba. Yén don cara tajan iba kai kalangan, gediang wéh kalangan di tengah, alih tongos iba makruput, dan alih kalangan. Mara misi kena. Héi, Agung Puri Pacai. Yén kamayang bena ukudan cainé waluya cai ida. Pelih, celup, ban makin aja. Walenen, waluna. Ya Agung suba kecelota, ban ya ibadah. Inan daya, bungkil daya. Yén suba kéto lantas, wah. cerita. Bekal, bekal. Bekal. Iya nih, perjalanan ke barat. Iya. Ngalih kitab suci. Iya, betul. Kitab suci. Wih. Ini ngawag-ngawag bener cai nawang. Mangkin gelah uluh lamar bawah. Mirip alas madu kamu, alas tengah. Bukan gedé-gedé. Melah lo terus lempar lah. Mangkin jadi lunga ke tengah jalan. Ke tengah alas. Menciba apa saja dong? Ada. Kéné kita ngentasin alas wayah. Sing ngaba senjata, minyak ada singau, san. Nah, tuh, bocil misi ngau. Wéh. Nggih, nika sampun, titiang sampun siaga. Mentas ring tengah alas, atur ngaba senjata. Iya, keris apa ya? Yang keris, tiup nika, panah kincir nika. Titiang pengabuk, niki bedaun. Ya niki Ukraina, oh, bener-bener. Woi, Ratu Jambulan, Ratu. Jadi, coba Jambulan. Anu, datang di tengah mana? Oh, pocong, ngaku niki. Lah, oke, ternyata Ratu Macan. Oke, jadi. Yo, yo, mending yang lain, Pak. Siap, siap. Lah. Sekarang aku macam lang. Satu untuk semua. Ada. Ini menjadi dong tidak jago. Kalau boleh orang. Cai di samping gelahnya ada macan, ada singa. Ini yang siaga yang ini. Adi bat alas. Wah. Yén anak sing mlebat. Buat neneng, apa yang buat turun? Neneng air no gelah ngancil oleh. Itu yang kayu buat rob. Wih, aing kis. Aku pun ada lantas gelaga. Ini kayu sih ada sampuan angin. Nah. Oh, ini, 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 ini. Wénten kedis. Aduh, iya, keteker, keteker. Keker. Iya, keker, keker munyiné. Kapler, kapler. Keker ke kafe, udah mana kapler, kapler. Dan ini ya, rasa-rasa tawang lah. Kenapa ini? Tugas kena alih. Ngiring Ida Yadi. Boros. Ini merubah jalan, merubah besar. Yos, yos. Belok, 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 belok. Iki ku belok. Ini, ini mati kebesaran. Jalan ini lah. Ayo.